Croeso I sesiwn ola bioleg uwchgyfrannol, a heno chi'n astudio y gell bilen, a nawr wy'n trosglwyddo I Mrs Gemma Potter. Noswaith da I chi gyd, sesiwn ola ni fan hyn ar y cyrsiau carlamu dysgu, a felly heno fi'n I ffocysu ar y gell bilen a chludiant. Reit, felly, wnes I dechrau hwn jyst yn gloi wrthos diwetha, felly jyst I atgyfnerthu cwbl o bethau fan hyn. Strwythur y gell bilen, felly fan hyn mae fe'n edrych ar yr haen ddeuol ffosfolipid yma. Rhai o'r brif bethau byddwn ni falle'n tynnu sylw chi at yw presenoldeb y ffosfolipidau, doi fath o protein cynhenid, a os chi'n cofio, mae protein cynhenid yn mynd trwy ddoi haen y gell bilen, felly sianel a cludo fel ni'n gallu gweld fan hyn. A maen nhw'n chwarae rôl, yr sianeni a'r cludo yn cludiant trylediad cynorthwyedig a cludiant actif I drosglwyddo moleciwlau a ionau o un ochr y gell i'r llall, wel I mewn i'r gell yn bennaf. Hefyd mae proteinau anghynenid, a mae rhain jyst yn eistedd yn un haen o'r gell bilen yn unig. Ar y top, so fel ni'n gallu gweld fan hyn, y tu allan i'r gell wedyn, mae gyda ni bresenoldeb glycoprotein. Glycoprotein yw cadwyn carbohydrad sydd yn gysylltiedig gyda'r proteinau. A wedyn glycolipid, rhywbeth eitha tebyg, felly cadwyn carbohydrad sydd yn gysylltiedig gyda'r penne'r ffosfolipid sydd fan hyn. A mae'r glycoprotein a'r glycolipid yn chwarae rôl yn adnabod cell recognition. Jyst i'r gyfnerthu to, pen ffosfad yn hydrophilig, gan hoff o ddŵr, felly na pam ni'n gweld y pennau fan hyn, a'r cynffonau asidau brasterog wedyn hydrophobig ac yn troi ffwrdd o'r dŵr, yn gwrth dŵr. Yn eistedd wedyn, o bryd I gilydd, yn gell bilenni, celloedd anifeiliaid, yw cholesterol. A mae'r cholesterol yna I roi bach mwy o gryfder falle i'r cell bilen fel petai. Felly, swyddogell y gell bilen, cynhaliaeth, secreti cymegau I gasglu maetholion mewn y mas o'r gell, a dyma beth hefyd ni'n gallu adnabod y gell bilen fel pilen plasmaidd, haen ddeuol, ffosfolipidau ac yn amlwg y gell bilen. Ffosfolipidau, yr pen hydrophilig, pen ffosfad, a'r cynffonau wedyn asidau brasterog, cynffonau hydrocarbon. Jyst I atgoffa to, mae glycerol yn bodoli yn strwythur y ffosfolipid, a fan hyn, rhwng yr asidau brasterog a glycerol, mae bond ester, felly I gysylltu nôl gyda'r uned a'r biocemeg. Felly, fel ni wedi, mae fe'n gallu cysylltu nôl gyda uned 1.1 a'r strwythur yr ffosfolipidau sydd yn bodoli wedyn. Ffosfolipid, gwrth dŵr, yr cynffonau asidau brasterog yn gwrth dŵr ac yn troi ffwrdd wedyn o'r dŵr. Proteinau. Anghynenid yn eistedd ar yr wyneb y pilen a chwarae rôl wedyn yn cynhaliaeth a'r cynhenid yma ar draws y ddau haen ac yn gweithredu wedyn fel cludyddion neu sianeli. Cholesterol yn celloedd anifail a helpu wedyn I wneud i'r pilen falle fwy anhyblyg a sefydlog, a fel o'n I wedi dweud reit ar y dechrau, cydwyni yma ar glycolipid a'r glycoprotein. Model mosaic hylifol. Os chi'n gallu gweld fan hyn, fi'n gobeithio bod chi'n gallu gweld bod y ffosfolipidau yn rhydd I symud, a dyma cyfeiriad at yr hylif rhan o'r gell wedyn. Yr mosaic, os chi'n edrych lawr ar y diagram gwylod fan hyn, mae'r proteinau yn ymddangos fel mosaic ar arwyneb y gell, ar y gell bilen, a dyma damcaniaeth wedyn a Singer a Nicholson cyhoeddi mwyn ceisio disgrifio yr gell bilen. Felly'r model mosaic hylifol yma. Prif rhannau
y gell bilen, so nes ni'n edrych ar cyfansoddion biolegol, y ddau cyfansoddyn, y brif gyfansoddyn sydd yn yr model mosaic hylifol yma yw ffosfolipidau a proteinau. Ac eto, yn edrych falle ar y symudiad yma, yr ffosfolipidau yn hylifol ac yn rhydd i symud sydd wedyn yn achosi'r proteinau i symud, a'r proteinau'n ymddangos fel mosaic wedyn ar arwyneb y gell bilen. Ac o'r top eto, just fel ni weid, y protein yw'r un glas yma. Yr coch ar y top fydde'r glycoprotein, yr cadwyn carbohydrad, yn gallu symud wedyn ar draws y gell bilen fel petai. Posib, pan chi wedi bod yn yr ysgol neu falle ar-lein, chi wedi cael falle cyflwyniad i rai o'r dasgau ymarferol sydd yn ymwneud gyda'r gell bilen. A mae'r athryddedd y bilen, permeability o'r bilen yn cael ei effeithio gan 3 ffactor. Gres, presenoldeb ethanol a pH. Okay. Posib chi wedi gweld yr arbrawf neu wedi cael y cyfle i drio arbrawf yn ddefnyddio beetroot ac yn edrych wedyn ar y pigment sydd yn y beetroot yn gyllwng allan ar gelloedd. A mwy na thebyg, os chi wedi cael y cyfle i wneud yr arbrawf, chi wedi gweld yr effaith o gres neu tymheredd ar athryddedd y gell bilen wedyn. Felly, jyst i ddangos i chi yn gloi fan hyn, beth sydd yn digwydd yw, gyda'r gell bilen, os oes yna i wneud cell go syml ar yr ochr fan hyn, beth sydd yn digwydd gyda'r beetroot yw, wrth i'r tymheredd codi, beth sydd yn digwydd yw, os ai'r sleid nesaf, wrth i'r tymheredd codi, fel chi'n gallu weld ar ochr, mae'r gres yn dadnatureiddio proteinau sydd yn y gell bilen. Felly, proteinau sydd yn bodoli yn cael ei dadnatureiddio, fel byddwn ni'n gweld yn gysylltiedig gyda ensymau, ac o ganlyniad wedyn mae'r bylchau yma yn ymddangos yn y gell bilen, sydd yn meddwl bod y pigment yn gallu dianc wedyn. So, os a'i nôl to, wrth gynyddu'r tymheredd, felly ar yr ochr chwith, chi'n gallu gweld felly bod y tymheredd yn codi ar y thermometer. Mae'r proteinau sydd yn y gell bilen yn dadnatureiddio ac o ganlyniad wedyn mae'r pigment yma yn gollwng. A beth falle byddwch chi wedi gweld, os ydych chi wedi gwneud y gwaith ymarferol, y fwyaf yw'r tymheredd, y mwyaf mae'r pigment yn gollwng o'r gell. A fwyaf tywyll mae'r hylif yn ymddangos. Gyda'r hylif wedyn, dylech chi ddefnyddio darn o offer ni'n galw colorimeter. A gyda'r samplau wedyn, chi'n rhoi'r sampl i fewn i'r colorimeter, a oedd y colorimeter yn fesur faint o ole oedd yn fedru pasio trwyddo yr hylif. A fel chi'n gallu gweld fan hyn, 70% o'r golau yn pasio trwyddo wedyn. Felly wrth i'r tymheredd i godi, gyda'r beetroot hyn, oedd fwy o'r pigment yn gollwng sydd yn meddwl bod llai o ole yn fedru mynd trwyddo. A rheswm am hyn yw oherwydd mae cynnydd yn tymheredd yn dadnatureiddio'r proteinau ac yn creu'r gaps yma yn y gell bilen sydd yn meddwl bod wedyn yr pigment yn gallu gollwng. Os a'i nôl i'r 2 ffactor arall, mae ethanol, alcohol yn hydoddi'r ffosfolipidau, felly'n gweithredu ar heina, felly'n hydoddi'r ffosfolipidau eto yn cynyddu athryddedd y gell bilen. A pH, to yn cael yr un fath o dylanwad o beth yw'r tymheredd yn dadnatureiddio'r proteinau sydd wedyn yn y gell bilen. I sôn am y gwahanol dulliau, mae gwahanol moleciwlau yn gallu fynd trwy y gell bilen. Felly,
Mae sawl peth ar yr ochr fan hyn. Fi'n gobeithio bod chi'n gallu gweld nhw'n symud hefyd. Felly 3 sydd gyda fi ar y top. Hormonau, ocsigen, carbon dioxid. Mae rhain yn hydawdd yn y ffosfolipidau ac o ganlyniad wedyn gallu pasio trwy'r ffosfolipidau yn rhwydd. Yn gallu pasio trwy dull ni'n galw trylediad, sef symudiad grenynau o grenodiad uchel i grenodiad isel. Mae hwn yn broses goddefol, felly does dim angen unrhyw egni. Felly os a'n nôl, jyst i ddangos chi to, fi'n gobeithio bod chi'n gallu gweld bod y hormon, yr ocsigen a'r carbon dioxid yn gallu pasio trwy'r gell bilen yn rhwydd, yn pasio trwy'r ffosfolipidau, trwy dull ni'n galw trylediad diffusion. Mae rai wedyn, mae 3 dy fi fan hyn, glwcaws, protein a lipid yn anhydawdd. Felly o ganlyniad, maen nhw ddim yn gallu pasio trwy yr ffosfolipidau o gwbl. Felly mae rhaid i rhain cael dull gwahanol o basio trwy'r gell bilen. A nal ni'n dechrau sôn wedyn am rhywbeth ni'n galw trylediad cynorthwyedig, facilitated diffusion, sydd yn defnyddio yr proteinau wedyn sydd yn y gell bilen. Felly, nesaf fi'n ei sôn am trylediad cynorthwyedig, osmosis, cludiant actif, a bach ar cyd cludiant wedyn co-transport. Felly, 5 dull mae eisiau chi fod yn ymwybodol o, a gallu disgrifio, diffinio, a adnabod falle dulliau hyn mewn cwestiynau arholiad. Ar yr gwylod fan hyn, ar yr ochr chwith felly, ni'n gallu gweld y gwahanol dulliau. Felly, yr un top yn gynrychioli trylediad, a mae'r moleciwlau yn pasio trwy'r ffosfolipid yn hawdd ac yn gallu hydoddi yn rhan yna o'r gell bilen. Mae rhaid i rhai, fel o'n i wedi dangos yn y sleid gynt, fel glwcos, protein ac yn y blaen, dydyn nhw ddim yn gallu pasio trwy'r ffosfolipidau, rhaid nhw ffindo rhyw ffordd arall trwyddo. Felly maen nhw'n defnyddio'r proteinau ac yn dibynnu wedyn ar trylediad cynorthwyedig. Mae'r 2 dull o trylediad cynorthwyedig yn goddefol, felly does dim angen egni o gwbl ar gyfer yr cludiant yma. Ar y gwylod wedyn, ni'n gallu gweld cludiant actif, rhaid cael egni ar ffurf ATP, a mae hwn yn mynd yn erbyn y graddiant crenodiad wedyn. Felly mae eisiau bod chi'n ymwybodol o'r 5 hyn, a hefyd endo ac exocytosis, sef cludiant o moleciwlau eitha fawr mewn i'r gell bilen wedyn. Felly, trylediad. Trylediad, symudiad goddefol o grenodiad uchel i grenodiad isel nes bod nhw yn gyfartal ar naill ochr. Felly, fan hyn, be fi wedi trio felly dangos yw yn y canol yw'r gell bilen a'r ffosfolipidau, a gyda trylediad, mae trylediad yn gadael pethau bach, pethau hydawdd yn fraster a pethau heb gwefr trwyddo'r gell bilen. Felly, na weid na to, felly yn ysgrifennu fe lan fan hyn. Felly, trylediad yn gadael i moleciwlau bach, moleciwlau sydd yn hydawdd yn braster, a wedyn moleciwlau heb gwefr trwyddo yr dull o trylediad wedyn. Ar yr ochr dde, dyma rhai o'r ffactorau sydd yn effeithio ar drylediad. Felly, yr un falle mwyaf bwysig, yr un fydd y rhai ar y top fan hyn yw graddiant crenodiad, y concentration gradient. A dyma rhai arall yn y pellter, yr arwynebau, trwch ac yn y blaen at tymheredd. Yn amlwg gyda tymheredd, yr fwyaf yw'r tymheredd, y fwyaf egni cinetic sydd gyda moleciwlau, y fwyaf cyflym maen nhw'n symud wedyn. A jyst i ddangos i chi to, trylediad, yr moleciwlau yn dryledu nes iddo fod yn gyfartal. A yr graff ar y gwylod fan hyn, felly, ar y gwylod mae'r crenodiad, a wedyn mae gyfradd rate of uptake ar yr ochr chwith sydd fyna. A fel chi'n gallu gweld,
Mae'r llinell mewn cyfrannedd union, felly does dim ffactor rili'n effeithio ar yr gyfradd trylediad fel petai. Does dim proteinau yn dal fe nôl, mae'r moleciwlau yn rhydd i symud trwy'r ffosfolipidau. Os nad yw moleciwlau yn gallu paso trwy drylediad, maen nhw wedyn yn mynd at dull ni'n galw trylediad cynorthwyedig, facilitated diffusion. A y ffordd i gofio falle rhain yw, yn lle bach, moleciwlau mawr, rhai sydd yn anhydawdd yn braster neu yn hydawdd yn dŵr, a moleciwlau gyda gwefr wedyn, felly ionau, yn pasio trwy trylediad cynorthwyedig. Mae trylediad cynorthwyedig o ran diffiniad yr un peth â drylediad, symudiad o grynodiad uchel i grynodiad isel. Ond gyda trylediad cynorthwyedig, mae fe'n dibynnol ar doi fath o brotein, y sianeli sydd yn edrych fel hyn, ac ar yr ochr dde wedyn yr proteinau cludo. A fel chi'n gallu gweld gyda'r proteinau cludo, mae'r moleciwl yn glynu ac wedyn yn symud mewn tu fewn i'r gell. Felly trylediad cynorthwyedig yn dibynnu ar y proteinau cynhenid yma, ar yr protein neu'r sianel a'r proteinau cludo. Posib mewn cwestiwn, gewch chi rhyw vitamin neu rhyw moleciwl neu ion benodol, a bod chi'n edrych a meddwl, wel, sa'i di clywed am yr ion na o blaen, sa'i'n gwybod fel mae fe'n symud mewn i'r gell bilen fel petai neu mewn i'r gell. Felly, os chi'n cael ei gyflwyno rhywbeth fel, sa'i'n gwybod, potasiwm ac yn y blaen, a chi'n meddwl, wel, sa'i cweit yn siŵr. Be dylech chi gweld falle gyda'r potasiwm yw bod y gwefr yna. Mae potasiwm yn ion sydd yn meddwl wedyn bod yr potasiwm yn dibynnu ar drylediad cynorthwyedig i basio mewn i'r gell. Felly mae'n werth pan i chi'n edrych ar cwestiwn, os maen nhw'n disgrifio yr moleciwl neu beth bynnag bod e'n mawr, yn hydawdd yn dŵr neu'n anhydawdd yn fraster, neu bod e'n rhyw fath o ion, bydd e'n mynd trwy trylediad cynorthwyedig. Os mae'r moleciwl maen nhw'n disgrifio'n fach, yn hydawdd yn fraster, neu dim gwefr wedyn drylediad fydde'r dull yna o symud mewn i'r gell. Cwpl o ddiagramau to, jyst i ddangos i chi yr trylediad cynorthwyedig, a mi'n gobeithio falle bod chi'n gallu gweld ar y sgrin yr protein cludo yn trosglwyddo mewn i'r gell. Ar yr ochr chwith to, ar y top, mae sianel, ar y gwylod mae cludydd. A fan i wedi, moleciwlau wedi gwefru y moleciwlau mawr mewn i'r gell wedyn. Y graff ar yr ochr chwith eto yn debyg i'r graff gyda drylediad. Felly, yr crynodiad i raddau ar y gwylod ar y chelyn X, a wedyn cyfradd mewn lifiad wrth mynd lan ar y chelyn Y. A fel chi'n gallu gweld fan hyn, mae gyfradd mewn lifiad yn cynyddu, nes i gyrraedd rhyw pwynt penodol, na i sôn mwy am y bwynt na mewn eiliad, a hefyd, faint yn ei sylw chi at hwn, atylydd resbiradol, a beth yw arwyddocad falle yr atylydd resbiradol yma. A cyanid yw enghraifft o atylydd resbiradol. Okay. Felly, os a'n ôl i'r graff, wrth i'r graddiant crynodiad cynyddu, byddwn ni'n disgwyl bod mewn lifiad, bod cyfradd mewn lifiad hefyd yn cynyddu. Ond yn anffodus, mae'n cyrraedd rhywun pwynt le, mae unrhyw cynnydd yn y graddiant crynodiad, felly unrhyw cynnydd yn y moleciwlau tu allan i'r gell, ddim yn gynyddu cyfradd mewn lifiad. Y rheswm am hyn yw, oherwydd mae'r proteinau yn ddirlawn fel petai, saturated. Maen nhw'n gweithio ar gyfradd uchel, dyn nhw ddim yn gallu yn gweithio yn gynt. Oedd graff trylediad, os a'n nôl, yn llinell syth. Felly, i gymharu'r graff trylediad gyda trylediad cynorthwyedig, mae'r un trylediad cynorthwyedig yn edrych fel hyn, oherwydd bod y proteinau cludo
yn gweithredu fyna fel rhyw fath o limiting factor, yn rheoli faint sy'n gallu mynd mewn ar unrhyw pryd. Dyw hyn ddim yn bodoli gyda trelediad, oherwydd gyda trelediad mae'r moleciwlau yn pasio trwyddo'r ffosfolipidau. Gyda trelediad cynorthwyedig, maen nhw'n ddibynnol ar y proteinau'r sianeli hyn. Felly, os mae rheina'n gweithio ar ei maximum fel petai, mae cynyddu unrhyw beth tu allan, cynyddu'r crynodiad tu allan ddim yn mynd i gynyddu a gwneud i'r gludiant fod ar gyfradd uwch. Yr atylydd resbiradol dim yn cael unrhyw effaith ar drelediad cynorthwyedig oherwydd does dim angen egni. Felly, gallwch chi gweld yn y sleid nesaf, mae'r atylydd yn cael effaith ar cludiant actif, ond dyw e ddim yn cael effaith ar drelediad cynorthwyedig oherwydd does dim angen egni. Cludiant actif, okay. Cludiant actif yn symud o grynodiad isel i grynodiad uchel ar draws yn erbyn y graddiant crynodiad. A'r ffordd gorau fi'n gallu disgrifio felly cludiant actif yw bod chi ar gwylod rhyw ar beic, a'n amlwg mae rhaid cael egni i gyrraedd top y rhyw na, ar un peth gyda cludiant actif. Rhaid cael egni i drosglwyddo moleciwlau o isel i uchel. A'r gwrthwyneb wedyn, gyda trelediad, chi ar beic ar top y rhyw, os dim angen egni i fynd lawr gyda trelediad, os dim angen egni i chi beicio lawr rhyw. Felly diffiniad fan hyn, symudiad ionau, moleciwlau draws pileni yn erbyn graddiant crynodiad, felly o isel i uchel, angen egni ar ffurf ATP, sydd yn dod o'r broses o resbiradaeth aerobig. Felly gyda cludiant actif, os nad oes ocsigen am rhyw rheswm, does dim wedyn ATP yn cael ei greu, felly does dim egni ar gael i'r gell, a does dim cludiant actif yn gallu digwydd. A mae rhai gwestiynau arholiad yn mynd lawr y trywydd hyn ac yn edrych ar crynodiad ocsigen ac yn edrych ar mewnlifiad ionau mewn i'r gwreiddflew. Felly eto, wrth i felly cyfaint yr ocsigen gynyddu, mwy o egni, a wedyn mewnlifiad felly ar raddfa sydd yn uwch. Hoffwn tynnu sylw chi at y graff to, lawr y gwylod fan hyn, a'r atylydd resbiradol yma, a'r ffaith bod yr atylydd yn cael dylanwad ar gludiant actif. Felly to, byddwn ni'n disgwyl bod y graff yn gynyddu, mae fe lefelu allan, oherwydd mae cludiant actif hefyd yn ddibynnol ar y gludyddion yma, ond gyda'r atylydd resbiradol cyn gynted a mae'r atylydd yr inhibitor yma yn cael ei dwlu mewn i'r gell, mae gyfradd cludiant actif yn lleihau, a mae hyn oherwydd mae'r atylydd yn stopo resbiradaeth ac yn stopo wedyn yr egni sydd angen ar gyfer cludiant actif. Cyd cludiant, cludiant ddoi moleciwl ar yr un pryd mewn i'r gell, trwy yr un protein fel y petai. Felly byddwn ni'n gweld enghreifftiau o cyd-gludiant yn pethau fel y system dreulio, a wedyn pan fyddwch yn symud ymlaen i blwyddyn 20 yn ystod y gwaith yr system nerfol, gyda ysgogiadau nerfol wedyn. Osmosis. Symudiad dŵr o ardal a photensial dŵr uchel i photensial dŵr isel trwy'r pilen athraeth ditholus. Gyda osmosis, ni'n gyfeirio nawr at symudiad dŵr, y potensial o'r dŵr i symud o grynodiad uchel i grynodiad isel. Mae pob adoddiad fel petai gyda gwerth potensial dŵr, a mae'r gwerth hyn yn mynd o 0 reit lawr wedyn yn rhifau negyddol. Felly dŵr pur sydd gyda potensial dŵr ucha, sef 0 kilopascals, a gyda dŵr pur, fel chi'n gallu gweld y diagram, does dim hydoddyn yno o gwbl. A wedyn unrhyw hydoddyn sydd yn hydoddi yn y gell, mae gan y gell wedyn yna gwerth
potensial dŵr sydd yn negyddol. A mae dŵr yn symud o ardal negyddol i ardal fwy negyddol. Felly na beth mae'r diagramau hyn yn ddangos i chi, yn mynd o 0 i -200, yn mynd o draws wedyn o minus 200 i minus 500. A'r un peth fan hyn. Yr dŵr yn symud o negyddol i fwy negyddol, potensial dŵr uchel i potensial dŵr isel. Dyma ystyr potensial dŵr, felly gwasgedd sydd yn cael ei greu. Mae'n cael ei fesur yn kilopascalau a'r tueddiad i dŵr i adael system. Mae gyda gell sydd gyda potensial dŵr uchel, gyda tueddiad maen nhw moyn adael y system yn fwy na beth sydd falle gell gyda potensial dŵr sydd yn is. Gyda'r diagram hyn, na beth mae hwn yn trio dangos i chi. Ar yr ochr dde, potensial dŵr uchel, mae'r moleciwlau dŵr na'n rhydd i symud a gyda'r potensial i symud. Pan mae hydoddyn yn hydoddi yn y dŵr wedyn, a chi'n gallu gweld jyst yr melyn sydd yn cwyto tu ôl fan hyn, mae fe'n atynnu'r dŵr. Felly na beth y diagram hyn yn ceisio dangos, yr atyniad yna i ddŵr sydd yn meddwl mae'r moleciwlau dŵr yna yn llai rhydd i symud wedyn. Felly yn lleihau'r potensial dŵr. A na beth sydd yn cael ei ddangos fan hyn. Termau eitha pwysig, hypertonic, hypotonic a isotonic. Iso, un eitha hawdd i gofio, mae'r potensial dŵr tu fewn a tu allan yr un peth, felly does dim symudiad net o ddŵr wedyn. Felly gyda'r isotonic hwn, does dim symudiad net o dŵr, mae'r potensial dŵr yr un peth tu fewn a tu allan. Hypertonic, mae'r potensial dŵr allanol yn is, felly mae dŵr yn symud allan o'r gell. Felly os a'i nôl fan hyn, gyda'r hypertonic mae dŵr yn symud allan o'r gell, felly mae'r gell yn dechrau crybachu wedyn shrinco, neu gyda celloedd planhigion yn dechrau plasmolysu. Yr hypotonic wedyn, y gwrthwyneb, potensial allanol yn uwch tu fas, felly mae dŵr yn symud mewn i'r gell wedyn. Mae'r ffordd mae gelloedd yn ifael a gelloedd planhigyn yn amrywion, y ffordd maen nhw'n bihafio yn isotonic, hypertonic a hypotonic. Felly, jyst i ddangos i chi fan hyn, isotonic, does dim symudiad net o dŵr. Hypotonic, mae dŵr yn llifo mewn i'r gelloedd, sydd yn achosi i'r gelloedd i chwyddo. Gyda celloedd yn ifael, oherwydd diffyg y cell fyr, os gormod y dŵr yn symud mewn iddynt bydden nhw yn byrstio. Gyda cyplanhigion, dyw hwn ddim yn digwydd oherwydd y gell fyr cadar yna sydd yn cadw'r siap y gell. Hypertonic wedyn, gyda celloedd yn ifael, mae dŵr yn symud allan, mae'r gell yn crybachu, a gyda'r planhigyn wedyn eto, mae'r cell fyr yn aros yn gadarn ac yn aros yn sefydlog. A beth sydd yn digwydd mae popeth tu fewn yn crybachu, felly mae'r cell bilen, fel chi'n gallu gweld fan hyn, yn tynnu ffwrdd o'r gell fyr. Mae'r gwagolyn ac yn y blaen yn dechrau shrinco fel petai, a byddwn ni'n weid bod y gell wedyn plasmolysu, plasmolised. A ni'n gallu gweld hwn os ni'n edrych ar gelloedd o dan y microscope wedyn. Felly dyma beth mae'r diagram hyn yn dangos i chi. Ar y top mae cell planhigyn chwyddyn, cell sydd gyda dŵr, ac ar y gwylod wedyn, ni'n gallu gweld cell sydd wedi plasmolysu. A gyda cell sydd wedi plasmolysu, mae'r cell bilen yn tynnu i ffwrdd o'r gell fyr, a mae'r cynnwys i fewn y gell yn dechrau crybachu wedyn. Faliad eitha pwysig pan i ni'n delio gyda potensial dŵr felly. Ni'n gallu cyfrifo potensial dŵr y gell gan ddefnyddio dou beth. Potensial hydoddyn, yr YS, a'r potensial gwasgedd wedyn yr YP sydd fan hyn. A bydd y ganlyniad, bydd y potensial dŵr y gell yn amrywio, fel ni wedi, o
0 reit lawr wedyn i rhif negatif. Dibynnu ar faint o hydoddyn sydd y bresennol yn y gell. Felly potential dŵr, fel ni'n dweud, tueddiad i ennill golli dŵr gwasgedd sy'n cael ei greu gan dŵr. Yr unedau bwysig yma yr kilo pascal. Mae hwnna'n uned bwysig pan yn ddelio gyda unrhyw beth potential dŵr. Y potential gwasgedd wedyn yw'r gwasgydd mae'r cellfur a'r gellbil yn rhoi ar gynnwys y gell. Felly pan mae dŵr yn symud mewn i gell, mae'r cynnwys y gell yn dechrau gwasgu yn ôl ac yn gwthio yn ôl yn erbyn y gellfur ac yn creu'r gwasgedd yma. A'r potential hydoddyn wedyn yw'r bresenoldeb yr hydoddyn yn y gell wedyn. A mae'r potential hydoddyn, fel ni'n dweud, yn cael effaith ac yn lleihau wedyn y potential dŵr. Ar y diagram ar y gwylod, ni'n gallu gweld, fi'n gobeithio bod chi'n gallu gweld minus 300, minus 400, minus 500. Os byddwn ni felly yn edrych ar symudiad dŵr, byddai'r dŵr yn treledu o cell P i Q, o negatif i fwy negatif, o Q i R, to o negatif i fwy negatif, ond hefyd, oherwydd fod cell bilen P a R yn cyffwrdd â'i gilydd, mae'r dŵr hefyd yn gallu dreledu fel hyn. Yn ystod pob sesiwn, fi wedi cyfeirio atoch chi at yr knowledge organisers yma sydd wedi cael ei greu gan Cybac i helpu chi. A na i sôn hefyd am falle taflen adolygu fi'n creu ar gyfer disgyblion fi sydd yn gynnwys yr holl wybodaeth, a rhywbeth fan hyn falle bydd o ddefnydd i chi. Felly, cell bilen y gludiant, mae fe'n sôn fan hyn, fel ni wedi, mae model mosaic cyfrifol, sôn am effaith tymheredd ac yn y blaen ar y thryddedd yr gell bilen. Sôn am y cydrannau'r gell, felly yn sôn am yr ffosfolipidau, y proteinau cynhenid ac yn y blaen. A wedyn mae ochr fan hyn yn sôn am osmosis, y diffiniad, yr plasmolysis, ac yn dangos wedyn, fan ni wedi y graddfa yma o'r potential dŵr y gell yn rhedeg o 0 i'r rhifau minus fel petai. Dudalen hyn, felly mae dwy dudalen yn gysylltiedig gyda'r gell bilen, trelediad a trelediad cynorthwyedig wedyn. Cyd glidant a cludiant actif. Fi heb sôn, a jyst sôn yn gloi i chi am swmp glido. A gyda swmp glido, fe mae'r llun falle yn gallu dangos fan hyn, yw symudiad o pethau mawr mewn i'r gell bilen. So pethau sydd ddim yn gallu fynd trwy'r proteinau, maen nhw rhy fawr. Mae rhaid i nhw cael eu glido, swmp glido fewn i'r gell. Phagocytosis yw pan mae solidau yn symud mewn, a mae'r cell bilen yn amgylchynu yr solidau hyn ac yn dynnu nhw mewn i'r gell. Ac o ganlyniad wedyn, mae'r gell bilen yn colli arwynebedd wrth wneud hyn. Pinocytosis wedyn yw symudiad o hylifau mewn yn yr un ffordd. A wedyn exocytosis, felly meddyliwch am y gair Saesneg exit, yw yr un symudiad o'n pethau mas o'r gell. A fi wedi sôn am exocytosis pan ni'n sôn am y vesicles yn symud pethau fel proteinau o'r organigi'n Golgi allan o'r gell wedyn. A fel ni'n dweud, dyma falle taflen adolygu gall helpu chi yr math o bethau, felly llun i labelu, sôn am yr model mosaic colifol, diffiniad o drelediad cynorthwyedig, diffiniad o drelediad, cyd-cludiant, osmosis a cludiant actif. Sôn am y ffosfolipidau, sôn am rôl yr cynhenid, anghenhenid ac yn y blaen. Cwbl o luniau ychwanegol wedyn yn dangos y symudiad, hafaliad ar gyfer gweithio allan potential dŵr, a wedyn sôn am exo ac endocytosis ar y gwylod. Felly mae'r taflenni hyn yn ffordd falle yn ffordd o chi i gael popeth ar un dudalen, ac yn ffordd falle o chi yn gallu torri pethau lawr i ddysgu yn ffordd sydd yn haws i chi. Felly defnyddiwch nhw, falle o'ch ati greu, fel ni wedi, y dudalennau A3 yma gyda'r holl wybodaeth arnynt.
Reit, os ai anwen I weld os oes unrhyw cwestiynau wedi dod I law heno? Na, dawel iawn yno, dim cwestiynau. OK, iawn. Diolch yn fawr iawn I chi de. Felly, na I adael efo ni nawr yn hytrach na ddechrau falle topic newydd. Felly, mae'n bwysig nawr gyda'ch asesiadau yn y blaen, os ych chi'n ffocysu ar un uned yn benodol, falle bod chi'n defnyddio, fel ni wedi, y taflenni A3 yma I grynhoi popeth at ei gilydd. Ychwanegwch diagramau mewn. Ychwanegwch y pethau bwysig yn ffordd falle o chi crynhoi popeth at ei gilydd. Iawn, diolch yn fawr iawn I chi. Hwyl fawr. Diolch yn fawr iawn, wedi mwynhau. A diolch yn fawr I pob un sydd wedi ymuno mewn yn y sesiynau. Hwyl. Diolch, ta-ra.